Mothano jidi ne hine ani bukawo ang kakayo. Belai no hamai mari wo ang salbrum no cari pangkelai ba ang suri dongo. Motha paitung ni disu. Motha paitung ani tei jungno sanamnai ro kai torse bono ang salbrum no bo bai sai kok sai dongo. Sabdi bor ba ang saklai dongo. Ang sia pa no ang ringya pa no. Jung mo edisi but mar khaje Jini asuk thaki japan tongna ni amai no je bujia rok je obo haing lai to niji kijing niji tamating lai tong khaba o bujia ni baga je obo haing lai tong acha yongni ni motike bahai ma tong je tiprasaro ni bagai bo hafang asok pangke hamunai mo kipura mo tha asuk kai na hamnai acha tamni bagai tiprasaro ni bagai tipura mo tha asok ke hamnai tiprasaro ni bagai ko asuk ke kostong phaimani dabuk bo phai jengkia Jini ko wo santonan ka dabung mo thaji di thakan kai jeng tebo han khai to go obo hai gai wan thukui nei mani gai abai no jot tipra sarong no jini takho bukho rong no wan thuk bai sidi